Sige, sige. Bye-bye. Salamat ha. Thank you kayo. Matulog naman po ko. 8 minutes na lang. Mag-end na po ko. 8 minutes na lang. Ano? 6 minutes. Pas-pas ko upload videos mo. Oo, may pa. Para ano? Napa-i-watch ba? Mapuli-pulihan ba dito? Dili. Mas nil maguna siya. Mas okay magud siya nga daghang video. Kaya ako lain man ko pag daghang video, dili ko sige tamsak sa isa ka video. Iba-iba, lahi-lahi ba? Para matamsakan ko. Diba? Sige na, bye-bye. Salamat. Amping. Salamat. Mag-end na po ko ron. 5 minutes na lang, 5 minutes. 359 naman oh. Kani akong pag-play pog music, ang Sir Likop man so dala na po na ako ni-play sa iya. Diba? Okay. Salamat po da, salamat. Og pohon-pohon ugma. Kung makaan bisita ka or dili, ako ikuan mo. Ako nang damduan. Asawa? Okay. Ayun, mag-ano na ta. Thank you so much mga langga o mga amigo, mga amiga, mga friends, and ladies and gentlemen. Salamat. Thank you. Idol Rex, Just Gensi, Holography, Isamich Art, Idol, salamat. New 3, AAA or Sidheart. Thank you, Sir Likop, Future X, Insan, salamat. France Case A, Test by YouTube from Aya Vlogs and Wilson Home Garden. Salamat. Host Filmil Channel, Luz Pinaymaman Europe, Idol Lupi Ilasos. Thank you. Ma'am Shali Estada. Nakalimutan ko apelido niya. Idol Marilyn Luega, Ma'am Lucia Vito. Thank you so much. Mingski Canilo. Mingski Canilo Vlog, Mama Revik Tinebro, salamat. Kaputoy Urig, Ma'am LGB, insert to salamat. Wala pa ako na-miss guys. Ma'am Baby Official, Ma'am Ella Sibona Vlog, thank you so much. Sibulan Dread USA and Nip and Dread, thank you. 26. Nip and Dread. Salamat ha, salamat. And Lucy Ramsdale. Thank you so much, love you all. Bye-bye, 1 minute more. Bye-bye, 1 minute more. Ayun. Dali. Idol Mitch, salamat ha. Mag-end ka na siya. Oo, mag-end ako kayo. Magsayo kong mata-ugma. Nakatulong. Upat na po ka oras naman. Sayo ba ako nagsugod kayo na. Salamat sa tambay ha. Thank you so much. Madam Mitch. Naanad naman akong Madam Mitch. Salamat kayo sa tambay ha. Thank you tayo. Hindi pa na ako-feel mo kanta. Yun, mag-end na tayo. Bye-bye. Madam Mitch. Madam Mitch, salamat. Mag-Mitch na lang po, murag manghod pa mata ka. Mitch, salamat ha, salamat. Thank you. Salamat. Bye-bye. Mag-end ako ha. Salamat.